Hai guys, sekarang saya akan unboxing Dirma Humidifier. Ini salah satu sub-brand dari Xiaomi yang bergerak di bidang home appliance. Sudah memiliki purifier, jadi air purifier filter. Sudah ada UV light-nya juga untuk membunuh kuman bakteri. Ini bertipe yang bobotnya sekitar 1,2 kilo. Sudah bertipe yang 5 liter, kapasitasnya sangat besar. Maksimal dayanya 25 watt. Oke, kita langsung saja buka apa saja yang terdapat di dalam Dirma tipe F628S ini. Jadi Dirma ini juga memang memiliki berbagai macam tipe untuk humidifier. Jadi fungsinya ini biar udara ini tidak lembab. Apalagi jika sering di dalam ruangan AC, bisa memakai humidifier. Dia bakal mengeluarkan uap yang membuat udara ini stabil, tidak terlalu kering dan menjadi lembab. Oke, ini dia untuk manual booknya, bisa dibaca dulu walaupun dalam bahasa Mandarin. Bisa memakai Google Translate bagaimana cara pemakaian, cara pemasangan di setup awalnya ini. Ini dia komponen-komponen yang ada. Oke, kita langsung saja unboxing. Oke, sulit dikeluarkan. Coba tarik. Ya, ini dia bagian dalamnya dari Dirma Humidifier. Oke, ini ada tahun pembuatannya 2019. Ada segelnya juga di bagiannya bawahnya ini ada kisi-kisi untuk udara panas keluar. Dan ini untuk uapnya yang keluar di bagian atas. Kita coba cek bagaimana cara membukanya ini. Oke, di sini ada segelnya. Segelnya kita buka dulu. Dan ada ada satu segel lagi. Segelnya kita buka. Ini dia untuk indikator sisa air yang ada di dalamnya. Ini untuk bagian mesinnya. Bagian mesin untuk uap. Ya, ini dia UV-nya di sini. UV light-nya. Ya, sangat menarik ada UV light ini. Jadi lebih bersih. Ya, ini untuk colokannya terbuat memang bawaannya dari China. PP bisa memakai adaptor. Nanti kita coba nyalakan seperti apa saat dinyalakan untuk bagian indikatornya. Ya, kita coba connect. Di sini ada LED statusnya, UV timer, bagian air yang digunakan, tombolnya sudah kapasitif. Bagian ada indikator untuk suhu juga 26 derajat. Tidak ada air, juga ada indikatornya. Timernya kita bisa cek, UV filter bisa dinyalakan atau dimatikan. Bagian airnya humidnya bisa kita atur seberapa besar humid yang dikeluarkan, dari paling rendah 45% sampai 90%. Oke, kita matikan lagi. Ini bisa diatur juga untuk keluarnya seberapa besar uap yang dikeluarkan. Oke, untuk matikannya saya juga belum menemukannya. Jadi coba kita matikan dulu. Cabut langsung. Untuk memasukkan airnya tadi di bagian sini. Oke, ini masukannya bisa lewat bawah. Diputar. Jadi pastikan ini rapat sekali. Bagian karetnya pun juga tidak ada noda, biar karetnya bisa menghambat air untuk tidak keluar. Oke, demikian untuk unboxing dari Xiaomi Dirma tipenya F628S. Jika ada pertanyaan bisa tulis di kolom komentar. Saya bakal menggunakannya dan bakal tulis experience-nya di kolom deskripsi. Terima kasih teman-teman telah menonton. Selalu bantu channel ini, subscribe dan like channel ini.